So hi guys, ondo mena nama vlog video re ape swagat tanai. Ando channel first time jodi channel subscribe kate video like tepe. Ando nai jo kanai Honarte buru. Hoi! Santanu! As aina buru hono junjun la, ain do kage, ando ape alo jenna ain, anya hilli, anya dada. Alo chitan parko honor tana, ain do nipai honor bai tana. Gut bai tana chilege. Pura buru buru hangi geya. Jilo chim latara, bog gede latara. Ando buru do inka ge, iti ge ko konpa kore mena, kai nama kada. Iti ge nama do guta guta do wati sano. Ni ina do bana. Lor tana. Lor bana, da ani kada hari bana do gama gama kore. Thik lata chaba kana. Da da ene ura uju, enka uju, enka te gama ke kore. Pa lika sano hana pa. Asa asa pura latar lo uju kana. Na buru ko. Ampa seleno, ono chitan pa. Chimi mani ko ra bai tana kon, chikan ko ra tana tiku do. Ane wan hatu, ane par. Chitan pa luju na, bulan apa? Buru pura hangi ge, ane ondo buru. Koran sab den, koran sab den, cek aja. Oh. Danu mara. Batio tani jo. Moja ga da tana. Tu chikan ko ra bai tana. Reng reng ko mita ko chikan ko. Nena do. Tu latar pa kore hoko ju kana. Nena do rosan ko ma tana. Ando ain do honor bai tani. Buru pura, buru mana pura jakas kana buru. Pura gitu sida sida buru kana. So ain dau chitan dia kana. Buru dar chitan dia kana. Ando kada dia kana chitan. Wan eko. Video like mendo, share mendo. Dule mena do. Chim chitan biya kan gya. Yakin andona.